Демографи лару-тӑрӑвӗ, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ-хӗлӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва республикӑри ялсемпе хуласенче иртнӗ информаци кунӗнче халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗмӗрлере пулса ҫав тӗлпулусем еплерех иртнипе паллашрӗ. Ҫӗмӗрле ҫулӗпе илсен ватӑ хуласен йышӗнче мар. Тепӗр икӗ ҫултан пӗр ӗмӗр кӑна тултарать-ха. Чукун ҫул хӗрринче вырнаҫнӑран пысӑк заводсем те пур. Анчах юлашки вӑхӑтра пӗрехмай хула ертӳҫисем улшӑннӑран Ҫӗмӗрлере йӗрке ҫукрахчӗ. Влаҫ тилхепине унччен нумай ҫул милицире тӑрӑшнӑ Любовь Дмитриевӑна шанса парсан тин ырӑ улшӑнусем ҫитнӗ. Хула умӗнче темиҫе миллионлӑх парӑмсем чакма пуҫланӑ. Лайӑх улшӑнусене информаци кунне ирттерме килнӗ чиновниксем те асӑрхарӗҫ. Ҫынсене хумхантаракан ыйтусем пур. Вӑл коммуналлӑ хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем, ӑшӑшӑн тӳлесси, ҫутӑшӑн тӳлесси, ҫурт-йӗр, ҫул-йӗр ыйтӑвӗсем тата ытти те вӗсене хумхантарать. Ҫавӑн пекех халь ҫуркунне ҫитсе килнӗ май ҫӳп-ҫап тирпейлес ыйту та вӗсене кӑсӑклантарать. Хӑш-пӗр ыйтусене, паллах, Любовь Григорьевна тата ытти специалистсем вырӑнтах татса параҫҫӗ. Пур ыйтусем хӑшӗ-пӗрисене республика шайне кӑлараҫҫӗ. Ун пек ыйтусене эпир илсе каятпӑр хамӑрпа пӗрле. Кайран министерствӑсемпе ведомствӑсене ярса паратпӑр, вӗсенчен хурав илетпӗр. Вара ыйтуне паракан ҫынсем патне ҫитеретпӗр. Ҫырупа тата информаци сайт ҫине лартса ҫав информацине ҫитеретпӗр. Ҫӗмӗрлесем ырӑ малашлӑха шанаҫҫӗ. Ҫакна информаци кунӗнчи тӗлпулусем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Апла влаҫӑн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Игорь Поручиков, Сергей Репчиков, Республика.